Díríomh gachtain é, is mar sa Callum Davis, drás mé ar scoil na mánaise in Urgan Trá, agus drás mé ar cáil sa wáthar rúrtaí ar fiaig sé a bléana. An rud is fear faoi freisin sa Ghaeilteach na na cairde a dhéanann tú agus an craic a bhíon agat a rian ama. Fic mé GCSE airis I anú mar go raibh mé géirí bheith lifa in Ghaeilge agus í a labhairt le mo cairde agus an fear na lig sa Ghaeilteach sa saoirí. Sílim go bhfuil sé tagtach an Ghaeilge a bheith agat, mar teangas agaí héana atá ann agus caimid bheith broda leis sin. Ní ábhar scoile a gceist. Chomh maith le sin, faoin tú deisneal leis an Ghaeilge ná mhaithe le rud a bhí eile sa saol a go háirithe ar scoil. Léigh na mhaoi dul chun na Ghaeilteachta céilithe ar le scoil na eile mar thapla. Faoi láthair, tá mbeidh déanaí muinteireachta tríbán na Ghaeilge ar gcaile sé ol scoile ní bhaire. An rud is fearr liom faoin Ghaeilge ná an pobal atá againn. Búlann tú le cuid mhór daoine nua agus déanann tú cairde a bheith as leat go deo ar a shaan agal is farlam na bíon siúlach scéalach.